Bia sana mwacho mrilio Kisii FM Yatoa baigo omotirali oito o Kisii FM muna naote mapema no tule ime skuru ya Kisii School kero wikaboniga abarimi beso kiria sena menene sana erinde konyora amaigilio buna na kibara yenderelie asobo tugibwabo eno nyano bulimi bwabo generally igaiga ntore amona Sigma Feed sabuno ruche kurumagigaiga abarimi bagasaine korokiwa na gosemiwa nga ndagira kilibara etu yabo elinde banyarko baba konyora rigesa linene. Karibu sana entegiteto kwane igaiga no mu manager so no mu director anyarko baka otetebiye mase monga Sigma Feeds igandagira kiye nande ndagiriga inkintu kikeri egokonya etugo yaito. Karibu sana. Mbia mono sana muralia aseli bageri kwa ngere samaria tankuru ku John Momanyi ninche ntenete company ya Sigma Feeds. Company ya Sigma Feeds ne company ya chagete emiaka kurumaega etalimeke naende twabere tokorosie ndagira yonsipi yabanyama wonsipi obolimi bonde people wokolekana gusi wochakera obolimi bwechombe obolimi bwechingoko obolimi bwechinswe nobotugi bwechisese ebimoni endagire yonzi pi ige gutoka se company ya Sigma Feeds na Sigma Feeds etubwate ujuzi ya isaine asengencho etokoligereri ebintu biranyare okonyo omulimi ogusi asengencho emegondo yaitu nemeke goikatunyare koligereri nke turanyare okora mbulimi kituranyare okora buranyare okonyo omulimi omoke ogusi unabona igatwabwatana ne serikali enene ne serikali ya county ya Kisii gokonya abalimi igoro yobutugi bwechinswe obutugi bwechinswe chindani cyaremiru chinyinge sana gusi under the flagship ya Blue Economy gokonya abalimi bagusi na ko reduce pressure ye chinsu kurwase Lake Victoria na chinsu chinde kuruisiko weterayo Sigma Feeds ya rosiri ndagerengi ya sana ukini chinsu wase chindani chabo aseme chinga kichemete yenye sita wanyoranga ensu ya beire isanete kabisa biega mulemi kera tugire buyane ndagera ya Sigma Feeds iga aranyari kwira chinsu cha echiro aros chipesa chingia naende weterayo twa letre ndagerengi ya sana yo gukonya abalimi igoro yo butugi bwechingoko ubutugi bwechingoko obore arakabere obutugi bwechingoko cha magena no butugi bwechingoko chenyama naende obonde bwacha bwangoiga abokoro ku improved kienyeji chicken nengoko ye kienyeji ekorageri kubiyane ndagara ya kienyeji feeds kurwa se company ya Sigma Feeds na chikrams kurwa se ndagara ya Sigma Feeds engoko yamanya ko tayari kubenyama ase engaki emitenye 3.5 yabere tayari kwenda echiro chikirebere nenusu wetani ya chingoko cha magena endagera ya Sigma Feeds nengia sana sengenjo igego konya sana asaba abatugibe chingoko cha magena batumie endagera ya Sigma Layers Mash amagena igo konyora amagena imbura amagena imbura asengencho intuntuli ndobwati shortcut ekero tokorosie ndagera onyene ya magena endagera eyue gokonya ngoko yao yako aligena at least kira lituko ya naende ligena ligie size engia nobelerio mugeni ekera atarega akulirigena iri ungana onyorege ntokerekia nonyoranga ne ligena utaite gukaranga biega elibwate very strong eggshell yellow yolk na strong eggshell, yellow yolk and golden egg in the eggshell eyuerengia naende eranyare umulimi aranyare go transport amagena ebia atali kuboneka asebreti kurwa atugerete chingoko chiae ochia sechiro naende gentonkere twanyora asengencho yobolimi oboboke
chingoko echenyama nechingia sana gusiga chingoko chenyama echikoba tayari ase chingaki chiwiki sana amatuko 35 guchinse endagera ya Sigma Feeds broiler starter crumbs nengia sana ase semwe yo sengenche bwate protein isaine na energy levels ege chuchuke ukina from day 1 paka day 21 day 21 kumanya guchenchi kurwa sendagera ya broiler starter crumbs kwa enda se broiler finisher pellets ege chuchuke bono kego ika 28-30 days yasanere chikiro chirio okonyenya igwire chiro yao buna mikutano yabere menge busiye yaito chioterire chiganeti chingoko echi igokwirari engake yu enkega kwa ros chibesa chao chisaine kwanya kusomeria abana kwa rusia mangana yu ase obukongo bwetse school fees bwachire chingoko echi ne chingia sana ngokonya chire naende ensemo yo butuki bwe chingoko chiombe cha mabere ubutuki bwe chiombe cha mabere endagera ya Sigma Feeds high yield dairy meal nendagera ngia sana engakeye ekero mugusio ndibwensi gari omuchi abwate ngombe yemo enyore endagera ya Sigma high yield dairy meal amabere ngote byo mayene bo Yesu akomenta 20%, yeah, 20% milk production over what you're producing wetere ndagera ya high yield dairy milk kurwase company ya Sigma Feeds. Wow, director, maybe utaragendera chindagire chigachia Sigma Feeds sase omotikira ligo omurigerio somuremi generally otagite konyora chindagire chiga enga ichi gutoka onyoyo kali guchirisa buyime kabisa nanyora chindagire chiga ase obwange. Mbia muna seri swali erigi ya sana ntubwate partnership ase biashara byetu ntubwate partnership dealers naende mono gusi etubwate partnership dealers na eduka ekoroku Kemkem Agrovet ere town Bosongo nabo bakoire ndagere ase chi Agrovet chinde ase chi constituency chi ward tofauti igo endagera ku Kemkem ige gocha ko Nairobi ika Kemkem yamanya koira ase chi Agrovet chonse pigusi wetero bokonyi bwaito kerokanto bwate Josnak ogende gochi ekerenyo gari ntubwate Samjoy ogende gochi oyugis ntubwate duke koroku Elmat ichiduka chiri chinene convention igake yake lakini ntore asichi constituency chance cha gusi ntubwate at least Agrovet yakoni ndagera ya Sigma wetera Kemkem. Wow. Boigo director wateruna ase NCMO ya magina omulimi obyara nyole mbulinga amanayigani gale amayana ndigara manene ekero bagutumeka chindagira echiga kurwa Sigma Feeds sebuna bono leya masha chindagira ichonsiga chechingoko boigo wateruna nigo chikoba ase egeke sana okunyoranga chakinire ekero kende ekero chindagira ichose chingoko echiga chakinire ne tugeje iga buna Sigma Feeds nande murobiri kende mubwate egokonya omulimi mbia muno sana ase wetera ase demand yalitubwate yabalimi bechingoko Sigma Feeds ngochaka tole goturagie bichuchu bya bikoroku broiler chicks gochakera omutenyi 12 eachari twachakire kwagacha bono iga egwekere mutenyi 12 twachakire ko turagie bichuchu byeto birito kwa abalimi bechingoko cha broilers naende bagore ndagira kurwa story and then totwarege tutokurukanga buyback bono ntonyare kugura naende chingoko echikurwa sabalimi tochage gochi process value addition tobarigerie chiro twanyara ko batokoni asengencho chi linkages tobwate chi market ne chi igoro sana. Yeah, we are looking naende ekero chingoko chabere chinyinge exploring the Middle East market. Yeah, tuasangere chingoko chonze pi under refrigerator system tuachira nochigali ngombu Middle East abalimi baito banyora chibesa chisaine kurwa sobalimi bwabo.
Wow, asante sana director, maybe gukorera ekero tugenderetiga abalimi abaiga balitkoria robagasene konyora amaigerio kurwa ase Sigma Feeds maybe wikaboniga ngitambukiro kikeri kwanyorre nga wikaboniga banyorre buna turoche bagosoka bakurwa setting ya Sigma Feeds ena kia abalimi batebire wikaboniga bayitabire nga Sigma Feeds nero erachi ko bakonya use generally wikaboniga feedback kurwa abalimi ekero mu abaira maigeria yiga buna ndochi bagasene osoka abande basoime ya tent the feedback kurwa abalimi ne riga wikaboniga director mbia mono sana asengenjo litukeria lero lyabere litukolie liengenjo sana ase county ya Kisii na botnya na nyami abalimi mbalo manyete bachire kurunyamira na rorega iga etu wakira county government ya Kisii bia mono sana asugo twanjira okole amonyesho aya wetera partnership ya agro dealers na county government officers and the Minister of Livestock and Agriculture abantu bagokire sana naende bagwakire county government mbia mono sana gavana Simbarati ne timu yao na other exhibitors kuruchi company ao abalimi baote bambia mono sana asengenja masomo banyorire bakonyora litukolia lero na masomo amaya sana buno rochi bakonya gwetana nega nerango yechisemi naende nabantu abaya batete go swampa kano na se microphone ime okainga nkende batigari kurwa se tent lakini kwira na turi guchia se tent tubaya masomo maya. Wow, asante sana director so kwa nintu ya masayemo naende kene buno gwatebira abalimi bakiriga na bange sana bagasene goswa abandi bagosoka rinde konyora amaigerio buna nakibaranya ko bakwegendereria ase konyora ligesa kurwa se tuwe yabo kogenda boigo kurumba kase migondo yabo. Asante sana director so kwa nintu nande into chikogendera gutara na kurireria torre ngana ki abalimi baragendere konyora amaigerio yiga gingo reporter Kisii FM radio boigo Kisii FM digital kroiga ase egetigia Kisii school asabalimi bagasaine konyora amaigerio au abunuroche kurwe cameraman gasino korkyo chimate abigo video engineer abalimi nigo bakira so bonge kagima rinde kwene kinga engwenyora bale amaigerio yiga bachikwegendereria kuru ase etuwe yabo abigo kwenderia so bugima nchingurwa Bivan Omari ngakwa niryo botegelio bya imenka yo musibo igo kuriria imya Kisii FM digital chinsemo cha YouTube kwa heri wekana ndebiro minde trach komerana.